Orang baru kenal gua. Konten udah kenal. Gimana banget ya? Iya ini. Banyak banget. Kayak di meja sepel ya. Apa? Iya nggak sih? Meja sepel gini kan. Ngambil 5. Circle dulu. Anak sokin begini kan mejanya. Yang minuman warna-warni ya? Iya. Apa tuh namanya? Yang Citatos dikasih keju. 7-Up. Citatos dikasih keju. Tapi gitu. enak itu. Slurpee. Citatos kasih keju. Yang disobeknya sampai setengah gede gitu. Ini udah. Mix match. Udah kan ngobrol aja udah. Mau lu kesampean ya ngobrol sama anak-anak. Akhirnya. Tapi mudah-mudahan sih konsisten. Iya. Enggak, lu kencengin suara lu. Emang pelan gua? Pelan. Lu tes dulu makanya yang sebenarnya denger dia ngomong. Jadi lu tahu Gua pakai itu. volume lu Gua nggak bawa itu. Lah itu yang tadi. Itu Ya lu itu kan udah masuk. lu naikin nih kalau Mic-nya operator ini mah denger harusnya masuk gitu. kenceng aja udah nggak apa-apa. Orang di sini Oh, sepi banget tahu. sih. Di sini sepi. Lu aja di sini juga enggak apa-apa. Amandel gua gede. Oh ini kan ada berenam lu ngomongnya dua-dua. Iya. Iya. Tapi emang Bandung dingin banget anjir. Lembang. Lembang. Iya. Beda Lembang sama Bandung. Ibarat kata mah Bandung rumahnya, Lembang kamarnya. Wah, nggak ada bridging. Tahu deh. Lama nih coki situ. Jam berapa nih? Jam berapa yuk? Jam 1, Jam 1. ngantuk. Pakai detik-detikan yuk kayak Deddy Corbuzier. Boleh. Ini Tokped. Teh botol. Iya. Di Samsu udah ada sponsornya belum tuh? Masuk Samsul. Enggak ini masa Masuk Sampurna. pokoknya bentrok. Kompetitor semua ya. Ya kan siapa duluan, siapa yang masuk. Ini ketemunya di Atau nggak bakal nawar, empat-empatnya nggak bakal nawar udah. Ya, kalau kata gue sih yang paling masuk nih ini nih. Nggak yang nggak tinggal editingnya aja yang masuk yang mana ntar tiganya di blur gitu. Iya, udah gitu aja. Ini bukan sponsor, etalase warung. Aduh Madura. Tapi paling nggak kelihatan lah. PT mana yang dominan. Sebenarnya kelihatan dari rokok yang ngejejer nih, kelihatan umur kita udah berapa. Iya, betul. Mayoritas kretek anjing. Habis ini Iya udah mentok pak. orang juga lu baca ini kalau udah ngomong aja. Biarin lah. Coba uang minyak dulu dijelasin. Lu mau ngelit apa enggak? Ngelit. Lu ngelit tugasnya ngelit. Lu sama Egar ngelit. Iya. Lu mau yang ngelit. Ngelit gue. Ngelit maksudnya yang Yang ngarahin. Oh. bawain ritmenya kemana, pertanyaan kemana. Ngalur ngidul aja udah. Ada host, ibaratnya ada host. Iya. Mesti ada partonya nih Partonya dulu. yang ngelurusin. Enggak, tadi kan lagi bahas SPP. Tiba-tiba lu bahas uang minyak. Nah itu dia. Uang minyak tuh apaan? Coba dijelasin dulu. Sama yang Ini alami. gue kayak di sidang. Ya karena era lu doang ada uang minyak ya. Era lu. Enggak emang lu nggak ngaji kali dulu pada ya? Gua ngaji, cuma Dan istrinya bilangnya- bukan uang minyak. Bilangnya itu Era mah gua tuh udah duit-duit pakai ngaji. kertas kuning itu tuh yang masukin plastik. Gue pakai OVO dulu bayar. Anjing. Pakai OVO gue scan barcode. Lu berapa bayar SPP sekolah, inget gak? Lu ngaji bukan apa sih ini? Oh ngaji. Lu dulu ngaji apa? Nggak ngaji. Ya udah. Biar cepet. Baru pindah agama, Pak. Baru pindah agama. Belum lama ini baru pindah agama. Pindah Udah di agama. Corbuzier. Pindah agama paling nggak yang bagus. Nah, gua- Kristen, Islam nih momogi. Makin kecil lagi. Iya, pakai kecil lagi gope. Lu kayak ngaji sih kelasnya udah ada uang-uang apaan, paling gitu doang. Jumat paling Iya, iya. ngasih gitu doang, nggak ada uang Iya, minyak. enggak maksud gua. ngaji lu doang tuh. Iya, itu Kapitalis lu gajinya lu. bahasa apa ya namanya? Istilahnya lah uang minyak kasarnya. Jadi itu peruntukannya buat si guru ngajinya gitu maksudnya. Ya.
uang minyak buat beli minyak gitu loh. Oh, hidup dia cuman Ada beberapa Cuma butuh daerah minyak juga hidup. bilangnya uang Kang Urut kali, beras, Kang Urut. uang beras buat Berarti masing-masing profesi beda-beda namanya ya. masing-masing daerah sih lebih tepatnya. Kalau orang yang kita suruh kan nih uang rokok gitu. Nah, Oh, ya, nggak kita ngerokok, ngajak nggak minyak ngerokok, gitu. nggak ngerokok. ya bebas lu nih, buat lu nih uang ganja gitu. Ya gitu kan terserah lu hobinya apaan? Oh, iya. Kalau gitu sih gurunya berarti cuma beli minyak doang tuh udah. Kan kasarnya. kebutuhan utama dia. Dulunya mungkin kebutuhannya minyak. Soalnya kan era lu masih pakai Petromax. Bisa masuk. Biar kelar aja nih urusan lu. Kayaknya tekan bener. Emang umur lu berapa sih, Yok? Jujur aja, Pak. Coba. Ngambil KTP dah, ngambil KTP. Ambil KTP nih. Ngambil KTP ya. Ayo, lu ngadu tuan nih kita nih. Ayo, iya lu keluarin. Gak bawa KTP gua, dapat gua ketinggalan. Enggak, dia cuma beda berapa bulan doang. Lu sama yang 40. Tuh. 91. Yang ditentuin nomor KTP bukan fotonya. Nah, emang lu perlu tahu foto gua? Karena emang kalau di blurnya nomor SIM-nya ya. Ini fotonya. Kan gua ngasih Dia nggak sinkron. ya kan gua ngasihnya ke lu doang, nggak ke kamera. Iya. Dia bikin SIM joki fotonya orang. Iya. Itu bukan KTP lu itu. Coba itu lantas diperiksa itu SIM-nya dia. Udah. Cukup ya. Oh, Untuk umur berarti 91 lahir. 91. Umur Sekarang gua nih, gua 91. Lu. 92. Lu. 91. Lu. 90 lu. Gak usah bohong lu. 90 lu. 91 Kita main gua dulu udah mancing. Lu 90. 92 gua. 91 gue 92. 1892. Anjir 92. Di gua pengen nanya ini gua nggak enak ya. Komuk tua tapi umur paling muda nih gua tahu nih. 94. 96. Kawan cuy, 96. Tuh kan tua banget kan komuknya. 96. Seriusan lu loh. Kalau gua nggak tahu. Di KTP nggak ada tahunnya. Lahir dari Batu. Lahir dari batu. Si gokong dong anjir lahir dari batu. Emaknya ketemu dia pas dapat ciki tau gak? Ada ciki. Komo lagi. Iya, ciki komo lagi gitu kan. Bentukannya yang nomadi itu ya random banget bentukannya anjing. Ini ada apa nih kita ngumpul-ngumpul? Ngantuk banget sih menurut gua. Ini ada pangsit nih, ada bolu. TikTok. Jadi kita ngumpul. Anjing emang kamera ya? Lu ngobrol aja, nggak usah jadi beban. Beban, Bang. Kayak cicilan. Lu teleponin. Pinjol. Karena kita ngerasa nggak ada yang nonton sih ya, jadi beban ya. Padahal nggak ada yang nonton loh. Gua pengen nungguin Gilang ngomong aja nih. Tadi gua udah mau. Lu punya jokes apa, Lang? Anjing. Lu jadi tembak. Langsung aja, Lang. Kalau nggak lucu coba lagi lah. Iya seru ya, kita main jokes andalan pribadi ya. Masing-masing. Kalau kena. Nggak bakal kena. Jangan Dipancing itu kena. nggak bakal kena. Dari anjing. Bisa sih, jokes tuh bagusan keluarnya ya terdidak. Didok spontan, Allah. Oh, tidak. Giliran nggak ada kamera, lucu banget tadi obrolan. Apa tuh? Udah khotib. Udah kotip nih. Subuh lah ya. Apaan? Suara apa tadi? Itu ngetes. Atas kotip. Aku masuk dong situ. Habis di dalam dong. Tuh gua aja minum le mineral. Ya lu biasanya ada bahan obrolan serius ya? Ayo, apaan ya? Ngulit dong, host berdua. Iya. Oh istilahnya ngelit. Rame sih, cuma males bahasnya. Nyempin. Apaan? Konspirasi. Soalnya ini lagi viral-viralnya nih. Jangan yang viral-viral yo. Lu mau bahas tentang kita apa tentang dunia luar? Nah, Gitu. Gue pengen bahas dunia luar tapi dengan perspektif kita masing-masing. Dunia luar apa dunia goib? Dunia lain. Sulap merah. Larinya ke situ ya, emang viral sih. Viral sih. Banyak nih yang lagi viral Iya sih, nih. viral sih. Sulap merah. Yang lagi ngadu ulti.
Dulu di Aldo keris. Oh, Batu. tuh Lagi aduh. Jackson. bukan kotip. Jackson. Kotik ada kerjaan Tapi banget, kasihan sih batuknya kayak begitu. Minum. Batuk ya. Siapa yang batuk katanya? Siapa? Di bawah. Bawa mana? Enggak, yang kamar ini siapa? Mana ada udah nggak ada di atas semua. Nah, lo. Ngomong-ngomong soal batuk. Lanjut. Gua Beijing aja. Emang ada yang batuk? Tadi Tadi lo enggak dengar? Kagak denger gua. Yang pertama gua denger. Lu batuk. Agak. lu batak. Wah, Isi podcastnya kerak makan pangsit doang. Jadi ASMR bukan podcast. Itu lu kadang suka jijik nggak sih tuh ngeliat ASMR tuh? Yang kadang mulutnya doang gitu. Tergantung sih. Tapi nggak suka Dia mah nonton. YouTube-nya dia yang tau lu yang bersihin gusi tau lu. Yang ngeklek gitu tuh. Oh, itu satisfying. Yang conge dikerok-kerok sampai kameranya. Banyak yang demen gitu. Ada begitu? Ya, Yang itu yang nonton. ngepiling apa? Komedo. Komedo. Iya, fetisnya dia itu. Oh, gue mah yang bikin kolam renang. Andre tanah. Beda ya. Beda ya. Orang Thailand. Ya emang lu yakin itu orang Thailand? Wah, Emang dia pernah ngomong? Filipin. Filipin. Emang dia pernah ngomong? Enggak, yang kayaknya Gua gerah. Asia ada. Gua tuh ngeliatnya kayak gerah banget gitu. Mana berdua doang? Ya effort banget ya. Mana berdua Ada doang? operator, Kali ada segitu operator. banyak. Gua kadang kasihan malah ngeliat itu. Itu jago itu udah. Gila. Yang capek tuh pas dia ngangkutin air, bikin kolam renang Ih, ya kan? jauh lagi ngambil air. Yang kadang awal-awal udah pakai ini, tangan gini. Terus toto gede aja tuh. Gerah banget anjir. Itu dicepetin 5 hari. Video 5 hari jadi 5 detik ya? Iya. Begini aja. Gerah banget. Ya Allah. Kamera mati. Beli kamera lagi yuk. Siapa? Siap perintah. Susah yuk. Tuh, ikan dikasih rokok. Itu enggak kolam. Nggak ada ikannya lagi. Ada sapu-sapu. Cerek loh. Tapi mumpung belum mati, ngobrol lagi. Ngobrol biasa aja nggak usah jadi beban. Ya udahlah. Iya, yang penting tonnya agak kencengin aja. Berarti itu tutup aja lah, biar nggak kelihatan begitu. Sama aja enggak Ya lu aja yang grogi liat lah monitor. Udah, enggak usah Emang yang lain kagak. Ngobrol aja gitu. Santai. Coba tas gue. Ada bahan gitu. Nggak ada. Ada bahan gitu. Bahan-bahannya. Gimik. Bahan-bahannya. Iya, saya kalau udah begitu ada gimmick di dalam Tanah ini. abang, bahan. Ya, gue mau Jeng jeng. Kecewa, kecewa. Lalu ucapnya. bangsat, bangsat. Cuk, terima kasih. Susah kan nonton, nggak percaya sih. Karena ekspektasi lu di sini. Iya. Turunin lagi kayak ngobrol biasa kalau temanya nongkrong. Jadi ini kita bikin meta aja, ngebahas konten. Oh jadi. Itu meta jadi namanya. Meta. Ya, seperti biasa. Kamera mati. Enggak. Oh, bukan. Enggak. Belum. Berarti bagusnya ngobrol dulu yuk, Baru lu rekam. baru rekam. Nggak dapet tadi ngobrolnya. Jangan standby dulu baru ngobrol. Ini anggap aja udah nggak ada kamera dah. Iya, gua dari tadi nganggapnya gitu. Ini nggak ada kamera bawel, sekarang diem. Iya. Lu, wah. Gua tuh kalau orang kali terus tuh. Lu. Ada itu ya tuh. Ada tajuknya, delay-nya ada gitu, tajuknya ya. tuh di situ tuh. Itgom, ada itgom. Iya, itu. Ada penekanan di situ ya. Ketahuan ngajinya pakai uang minyak. Bukan ketahuan ngaji pakai uangnya, ketahuan ngaji gitu. Diem lagi. Gitu ya? Banyak yang diem. Ya, petasan- Enggak, harusnya ya, berenang petasan BS. ada yang ini. Kopinya kagak ada. Iya sih, kopinya nggak Kagak ada. udah ngantuk Pak ini. Ngopi lagi nggak tidur lagi, Bos. Iya, situ. Situ. Kita Sini. tembus di 2 hari. Tembus 2 hari coba. 2 hari nggak tidur ya, padahal lagi healing ya. Iya. Apa emang ada apa sekali-kali. Bisa mau Eger lah yang bawa Eger ya.
Dia salah. Lanjut pagi aja nih. biarin. Yang penting kan konten kita jadi 3. Elah. Kan ada tuh konten yang ini tuh, yang 2 jam gak ngapa-ngapain. Yang gitu ya? Ini berjam-jam mikirin konten yang Gak jelas. Yang penting jadi konten tuh. Tapi lu pernah nonton gak tuh? Konten yang 2 jam gak ngapa-ngapain. Pernah tak dari menit 1 gua cepetin langsung menit akhir. Gua mau aja terus gua nonton lagi anjir. Bener lagi gak ngapa-ngapain. Apa-ngapain maksudnya ada orangnya? Ada diem aja di kasur, jelek. diem aja. Jelek. Iya. Apa sih namanya tuh? Jenis kontennya? CCTV kali itu, Pak. Enggak, dia pakai Emang kamera. banyak kayak gitu kan? Iya, 2 jam gak ngapa-ngapain. Kayak time lapse gitu. Iya. Tapi nggak dicepet nggak mas? Gak dicepetin, bener-bener 2 jam. 2 jam dia. Iya, Videonya. 2 jam. Kayak dulu sih ini Indra sama Bukti. bukan Riken. Indra sama Bakti anjing. Nama siapa? Ngomong Kembar tuh orang. Kembar, orangnya kembar. Yang main catur, kita pernah nonton. Oh ya. Oh iya. Padahal nungguin lawakan cuma dia main catur doang kan. Sialan. Cinta sama Bakti. Tapi ya. Di jam segini, Pak. Berapa sih nih? Mau rame bikin api unggun tuh depan tuh. Ini, Pak. Ngerah nih. Rumah lu nih. Jackson. Ada efeknya lagi. Jackson. Cenaan lancar nih. Besok kan anak pada mau berenang ya? Anak bocah. Nggak yakin lu bisa berenang. Kena dong lu nemenin belum tidur coba, ya kan? Dingin lagi. Dingin. Tapi katanya Pak. khusus anak-anak. Jadi gua Khusus anak-anak, kelelep anak kos itu ngawur aja lu. Oh iya ya. Ya harus ada bapaknya. Tetep ada bapaknya, bapaknya belum tidur 2 hari. Jadi zombie. Coba lu. Naik dari kolom matanya putih semua ya. Lang jam berapa kita? 1:30. 141. Udah jam 2 udah aneh. lanjut. Belum ada. Sambil tidur aja kita konten ya. Lanjut. Kayak ini. Kayak Andika. Pindah ke kamar. Iya, pindah yuk. Kasur. Pindah yuk. Tripodnya di itu di Iya, atas di gitu. atas. Kita ngobrol sambil rebahan gitu ya. Kayak sarden. Teman sekamar. Tadi kayaknya ada kerupuk putih. Ada Ada Pak. tuh, Bang. Dia ada, kerupuk pangsit ada. Pointer ya. Banyak banget. Kerupuk kulit ada no, kerupuk kulit. Oh iya. Iya. Cuman kulitnya kulit biji mau lu. Tadi bukannya dikeluarin tadi. Masukin lagi. Masukin lagi katanya buat bahan. Iya buat gimmick. Oh, ngobrol. Kalau itu lampu motor apa? Mana snorot batu kemarin. Ya mau kepo dah yang tadi batuk. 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 Tapi kayaknya nggak ada yang batuk ya. Nggak ada. Dehem gitu, dehem. Kagak batuk. Baru itu. Pertama dehem. Udah lu jangan dilebay-lebayin. Batuknya 2 kali Nih ya, batuk apa? Dehem nih. Gendeng kuit mana ada. Tadi botol minuman ya? Botol minum. Suaranya batuk cowok, batuk cewek. Cowok. Kalau cowok biasanya mau yang di atas. Iya, enggak. Udah kita mikirnya positif aja, itu setan. Goblok. Teman itu teman. Teman. Nanti kita Teman sebut setan. Terus sebelah laki setan. Kan ada temen kayak setan. Dia teman kita ini. Yang ngeliat setan tuh cuma Setan. setan. Bener. Bener. Oh, kodok. Salah lo. Yang ngeliat setan bukan setan. Yang ngeliat setan bukan setan. Karena dia nggak bisa ngeliat dirinya sendiri kan. Masuk. Iya kan? Bisa, dia udah malam kayak gitu. Nggak ngerti lu, gua tahu. Nggak ngerti lo. Tinggal Ngantuk masuk banget masukin aja. Baru 2 hari lah. Iya. Besok ikut gua dah. Tatar dulu. Waduh. Emang dibongkar? Maksudnya kan kapsul.
Kagak dipakai. Ada yang pakai sendok. Ayo ini dong. Belum masuk. Kita kan ada yang kayak gitu dong. Ada. Itu mau cacing kali lu. Enggak, bener emang ada yang kayak vitamin rebus. Iya. Oh itu mah yang zaman sekarang, zaman Iya, dulu mah nggak pakai kayak Lu gitu. sih sama umurnya kayak Dio, sama masih pakai minyak. Tapi kalau dulu minyak ikan rasa jeruk. Iya benar gak sih? Tetap Iya, tetap Ada, iya, tapi ada rasa Iya, jeruknya. Cuma satu doang, Dan itu apa rasa doang. jeruk? Tapi jadi mual. tetap Ada habis campuran rasa timunnya. jeruknya coy. Dulu vitamin kalau nggak Scott itu apa? Scott Emotion. Sakatonik. Iya, sakatonik ABC. Jadi boy gimana sih kan? Ginkgo biloba. Duh, gua nggak pukul. Tapi itu emang si Scott Emotion anjir itu amis banget. Amis banget sih tuh. Mahal. Gua kudu dicekokin gua minum gituan. Oh, gua Mahal nggak kuburan, Wan. Gua kalau minum sehari 3 kali lagi. Hah? Ya lu lihat aja sih lu sekarang. Pinter ngibul. Gua rasa ikan yang salah. Masih udah muncul baru dipanggil. Itu kenapa? Ini mau ngisi minyak ikan. Ngisi minyak dari Ustad ngaji. Oh iya benar. Ya, musik tuh. Ya muter-muter terus. Lu muter sambil Jadol, jadol. tarik. Ini sambil ditarik. Jadol. Digigit aja ujungnya. Kagak nih yang punya kagak mau ngasih. Pertamanya doang diputarnya, ditekan. Ditekan. Nah. Nah, kayak obat Tadi yang batuk. bilang tarik siapa? Tetep kagak kebuka. Bener. Sama bener ya. Ini apa sih? Dia nih bongkar perdukuran Oh, bisa ya. Ya, 20.000 tuh. Ustad nih. Susah amat ya di desainnya kayak begitu. Malaikat subuh. Mereka tuh. Ini kecil. Itu di fotokopian yang di depan. Yang 2.000-an. Oh, enggak Apa tuh nggak relate gua? Hari Minyak wangi. Minyak wangi. Goblok. Aku berantem dari tadi jawaban sama Sabtu. Ya nggak pernah gue juga baca doang. Ini masih banyak. Oh, iya, baru Itu baru. Baru ini justru ini nanti nih. Perjamlah ya. Tambahin. Yo, abis ini kopi gilus, terus Scarlet, lagi nih Yonek, Tuh, Nestle. Yonek, Nestle belum tuh Nestle. Nestle, Oleh mineral. mineral, Itu udah nes. Tokopedia, Udah lah. Nggak jadi udah urusannya. JNT, Sebutin aja semua sebutin. masuk. yang ngopi Antaraja.com. Dusta. CNI. Kapal pesiar kita dapat. Kagak CNI lu tau enggak apa? Brand apa? Puri. Ini kopi. Iya, kopi ginseng. kesehatan. Kopi ginseng. Iya kopi ginseng bener. MLM dapat kapal pesiar. Oh minum tuh sih ya. Iya, udah. Oh. Coba lu market di mana lu kalau dapet. Iya. Gue kiloin ke Madura. Kalau persian di kilo Ji, lu nggak tahu lu kalau dibongkar. kalau Madura yang kelas kakap mah mainnya kapal coy. Nimbangnya udah bukan Batang-batangan aja. siloakan lagi. Udah jangkar, Ini udah kagak. Buset, miliaran pak itu. Kenapa jadi ngomong sih sangat? Tuh katanya ngobrol biasa. Oh, Tenang aja, Pak. Gaya banget gua tenang. Ya, tapi besok kemana sih? Jatuhnya? Cekot langsung pulang apa gimana makanya? Kagak tidur Nggak sampai boleh. check out. Segini hari belum tidur pak. Tidurin sampai check out urusannya. Tidur Biarin dah. cekot, makan Cewek-cewek aja pulang. nemenin tidur dah. Makannya di sini. Nggak tahu di sini kayaknya. Iya, masih banyak banget. Masih banyak lauk itu daging. Siang makan pagi makan. Iya makan pagi makan siang Makan sore makan sore. pulang. Ini kita Kerja nih. nggak ada rencana ini extend. Kerja bos. Aduh, susah pak kelasnya. Apaan sih, Pak? Dari tadi lampu itu. Aku salat mulai. Iya. Lampu tembak kayak gitu. Boleh berisik banget kita ya. Dari mana? Kayak motor nyorot ke sini nggak sih? Kayak lampu tembak gitu sih. Oh, dari luar. Dari luar. Mana yang lurus sono lampu. Kalau dari arah gue sini. Mobil kayaknya itu lagi makan.
Set dari tadi, yo. Goyang-goyang nggak? Goyang-goyang nggak? Enggak. Banaspati dong. Jadi horor. Itu mah kayak lampu tembak gitu. Tapi seru juga kali ya. Kali aja lu pada punya ini pengalaman horor masing-masing gitu. Paling nggak misteri lah. Misteri kan nggak selalu ini kan. Misteri nggak selalu horor ya. Gimana? Ntar di maksudnya WA jangan ngomongin horor sama yang di atas. Siapa? Bini lu. Tuhan. Bini lu. Bini lu. Bini lu. Yang lain ngomongin di atas. Kan biasanya gue denger gitu ya, Ben. Waduh, parah lu ngomongin. Rapon. Sama Gusti. Ini Tuhan. Temen lu nggak bener loh. Bikin banyak editan aja. Ujung-ujungnya gue juga. Dia nggak apa-apa juga sih, dia juga sendiri-sendiri. Dia juga. Headline. Lihat pemandangan aja deh. Podcast diem. Lu dong katanya lu mulai. Lomba ngerokok ini mah. Gue cuma pengen tahu nih. Kalau namu masa kita ngikutin host lah ya? Iyalah. Nggak, ini kan bukan konten gua sama dia, konten bareng-bareng. Nah, orang YouTube lu Dio gimana? Beda-beda namanya Gardio. Iya. Giliran gua minta bagiin AdSense, namanya nama lu. Lo ngomongin AdSense ya. Iya enggak? Lo nama-nama gua ngapain lu minta Belum nih AdSense? kita ributin sekarang nih, lu berapa nih? Viewer aja nonton sendiri. Daripada ribut ntarnya. Ini mana? Ganti Gantian aja dulu di awal. Iya, di awal dulu nih. Ini ganti aja namanya Egar Dio di kakak. Ya sama Adik kakak siapa? Adik Sama aja, kakak. di kakak nggak jelas. udah kayak law firm. Ada kakak aja, mantap. Apa? Emang agak suka mistis kalau ngomong. Jangan pak, Jangan pak. jangan. Ini emang lagi agak-agak kurang baik nih. Jamnya. Apaan sih? Lu ngeliatin apa nih? Kenapa pengen berak gua? Nyari rokok mau berak. Lu nyari-nyari sih matanya. Ini apaan sih? Nyari duit mendingan. Aku lama-lama. Ngap. Lu aja ngap gimana gua coba. Rokok sih lagi ya. 2 hari kagak tidur nongkot terus. Masalahnya gua nggak betah. Sama asapnya kalau betah mah mungkin nyoba gua. Agak. Gua 2 hari kagak. Mendingan nih gini, lu yang ngerokok kita yang gak ngerokok. Lu kuat nggak? Jadi win-win solution. Tapi lu rakap di 5 batu. Dirapel aja rokoknya dirapel. Udah kayak di stop mulu. Kagak boleh dipegang lagi ya. Mantap par pedes. Ada pedes banget tuh. Samsu lagi. Tapi kayak anak sekarang nggak ada hukum-hukuman gitu lagi kali. Tapi terakhir gua ngeliat tuh di IG ada. Iya, ada. Nah, laki-laki tapi 2 ya. jeleknya sekarang tuh kenapa di maksudnya post gitu ya? post. Di up. Lu melanggar HAM gak sih kayak gitu? Enggak sebenarnya hukuman. Enggak lah, itu kan Selama masih di lingkungan sekolah. efek jerak. Iya, tapi kan Tapi orang tua sekarang enggak, maksud gua kebanyakan bukan baik. hukumannya, tapi pas lagi di postingnya itu. Kemarin tuh yang rame yang anak umur 7 tahun rambutnya dipotong. Iya. Oh, iya. Razia rambut. Iya. Iya potong masalah nggak ditegor. Orang tuanya nggak terima coy. Terus Anaknya Somasi. rambutnya dipotong. Kagak. Oh, iya marah-marah ke kepala Makanya sekolahnya. minta potongin juga. Cakep sih plot twist-nya. Anak gua lu potongin. Nih, potong. Bob. Segi. Gitu. udah zaman kapan potong Zaman Kita ini, pakai catur begini, set ya. Biar belok. Enggak, tadi balik lagi tuh yang melanggar HAM gua tuh. Bukan masalah hukumannya, pas di postingnya. Kenapa ngelanggar HAM-nya? Kalau posting Privasi biasanya kali. Enggak, maksudnya kan misalnya lu publikasi. dihukumnya sama guru lu. Oke, lu berbuat salah ya. Tapi lu di video itu terus di upload ke sosmed. harusnya sih enggak. Yang upload siapa dulu nih? Publik. Ya bukannya bukan yang salah lah, yang upload misalnya guru misalnya. Lu jadinya melanggar HAM. Enak itu enggak? Apa yang dilanggar dulu? HAM. Ya, HAM kan banyak apa? Iya, maksudnya kan Yang lu Dari- dilanggar itu dari apa? gue pribadi nih, misalnya gue Kasino. pribadi. Nih misalnya dari perspektif gue Komen. nih, masing-masing ya ntar ya.
misalnya gua dihukum sama guru gua. Ya wajar sih kayak Ngerokok misalnya ngerokok. Iya. Ya kan? SD tuh. Enggak ini Kuliah, kalau kuliah yang ngajar guru lagi. SD Gimana enggak? SD dihukumnya ngerokok. harusnya kan pencabulan. Ih, ngeri banget. Ngeri banget. SD udah cabul aja. Parah banget anjir. Parah. Parah. Ini nih tipe-tipe Ini ngerokok kagak, minum kagak, mabuk kagak. Cabul. Ini tipe-tipe Biasanya. yang tau gak lo? Yang apa rautan yang kaca-kacanya taruh sepatu tuh. Udah nih. Udah kebukti kan? Udah kebukti. Bininya anak masih kecil ngebunting lagi. Tokel. Serius, Cok. Ih. Ih, Yeay. makanya main sulap Iya, iya. dulu. Emang iya lagi katanya. Aku juga baru tahu emang. Gue juga baru tahu. Emang hero bercanda aja. Ya, Beneran. Beneran. emang ya. Iya. Lagi mana sih? Skip dah. Enggak nih, yang tadi misalnya gue nih ngelanggar misalnya, terus oke lah gue dihukum, gue terima. Tapi kok gue di video itu gue di-upload ke Instagram gitu. Ya lu maksudnya yang lu permasalahan apa? Yang lu dipermalukan Iya, apa gitu. itu bener-bener. Kan kejauhan kalau hama. Ya iyalah, setidaknya kan itu kan Merusak mental. bukan rusak mental sih, istilahnya kan jatuhannya ya ada UU ITE juga loh itu di situ. Iya, Gue bisa benar. nuntut juga dong, Iya. misalnya gitu. Nah itu menurut lu itu melanggar HAM gak sih gurunya? Lu liatnya dari sisi mana dulu yo? Kalau dari sisi guru kan biar nggak jadi contoh yang lain, murid yang Iya. lain. Gue setuju yang itu. Iya. Iya. Dari sisi itu Makanya setuju. dia dihukum berdiri di situ biar nggak untuk siswa yang lain. Nah, Ada tapi toh. kenapa Bikin di matanya videoin? tiga-tiga. Kenapa di videoin tapi diupload? Di videoin kalau nggak diupload buat pribadi. Gitu Coli, ya. coli, coli. Mampus. Ya diupload lah video mah ini diupload kan nih, diupload kan. Ya lu nggak ngaram gua lu. Upload. Buat bacol lu disimpen. Kalau gitu dia nggak boleh. Anjing betisnya ngeliat ada bocah ngerokok. Gimana menurut lo? Ini serius nih. Mungkin yang ngerasa tersakiti pihak orang tua sih kalau kata gua. Tuh. Orang tuanya merasa dipermalukan. Iya, ngerasa kalau anaknya kan emang udah salah. Kan dia salah